Radical Polish Ensemble to jest zespół złożony z ludzi bardzo muzykalnych, ludzi świetnie znających swoje instrumenty, ale nie grających klasycznie, tylko grających muzykę według prawideł grania wiejskiego. I to jest jakiś taki punkt, który spowodował, żeby taką ekipę w ogóle zmontować, taki zespół. Mamy takich w zasadzie trzech najważniejszych, czterech nauczycieli, z którymi większość zespołu miała do czynienia w różnych etapach swojego życia. To możemy zaczynać. Dobrze, jak opuszczę rękę, dobrze? Dzięki Andrzejowi Bieńkowskiemu odkryłem Kazimierza Metę i całą rodzinę Metów, gdzie przechowywało się coś niezwykle istotnego, niezwykle archaicznego, sposób grania, styl grania. Jan Gaca, słynny skrzypek z Przystałowic Małych, chyba największa postać w ogóle ostatnich kilku dekad, gdzie taka najistotniejsza dla środowiska muzyki tradycyjnej. Jest też Stanisław Witkowski i muzyka Kielecczyzny, żyjący jeszcze klarnecista. Jest Tadeusz Kubiak z Łęczyckiego, więc jest tu kilka stylistyk i jakby zadanie polega na tym, żeby nie zgubić tego, co indywidualne, tego, co wyniesione z tych osobistych spotkań, a jednocześnie zbudować zespołowe granie, ensemble, czyli jedność, czyli jednorodne brzmienie. Nasz zespół jest radykalny w takim sensie, że postanowiliśmy zawalczyć o to, żeby uwaga różnych ludzi, różnych środowisk i folklorystów, i ludzi, którzy z muzyką tradycyjną i kulturą tradycyjną nigdy nie mieli do czynienia albo mają o niej jakieś wyobrażenia, żeby zagrać ją w taki sposób, żeby trudno było przejść obojętnie wobec niej. Myśmy postanowili sprawdzić, jak to jest, kiedy spotkamy się z kompozytorem i powiemy mu, że jesteśmy ze wsi i gramy jak Janko muzykant ze słuchu, jesteśmy samoukami, zrób coś z tym. Ci ludzie są przekonani, że chcą z nami pracować, bo kiedy słyszą nasze brzmienie, to mówią: o, gdybym chciał uzyskać taki dźwięk z zespołem klasycznym, to musiałbym tłumaczyć godzinami, wymieniać 50 włoskich fachowych nazw, jak smyczkiem pracować, jak zrobić coś, gdzie... A wy to po prostu macie. Chcę z wami coś zrobić. Był taki kompozytor, który był jednocześnie samoukiem, pochodził ze wsi, wychował się jakby i związany był z muzyką wiejską, a jednocześnie był kosmopolitą ze względu na przypadkowo na sytuację wojenną, jakieś bardzo dziwne, trudne losy, które spowodowały, że wylądował w Indiach i zetknął się z klasyczną muzyką indyjską. Coś, co u nas nie byłoby możliwe. To znaczy zetknięcie się światów muzyka wiejska i świat kompozycji do niedawna w zasadzie było możliwe tylko na zasadzie kompozytor przyjeżdża i trochę protekcjonalnie spogląda, co tu może być dla mnie ciekawego, tak? Natomiast nie traktuje twórcy ludowego jak równorzędnego partnera. A tam wydaje się, że ta sytuacja mogła zaistnieć i dostaliśmy jakieś takie szczątkowe informacje, że nawet są zapisy nutowe Tadeusza Sielanki. Zaczęliśmy zgłębiać ten temat. Pojawiły się jakieś próby interpretacji jego zapisów. Próbujemy to grać i badać dalej tą historię.
Myślę, że ona jeszcze nam otworzy bardzo ciekawe rzeczy. Pewnie ponad 90% pochodzimy ze wsi i to jest źródło naszej kultury, które nie jest wstydliwe, które jest zaniedbane, które jest spychane do jakiegoś trzeciego świata często, do jakiejś enklawy dla fascynatów i kuriozalnych przedsięwzięć artystycznych, a to powinno stanowić równorzędny, bardzo ważny, współistotny element naszej kultury. Stąd nie da się być letnim, trzeba być radykalnym, żeby o to zawalczyć.